Ndikuchokozeni kwambiri kuti kwa Ngozi Lwakanta atola nkhani. Ntchito imene magwira ine ni ntchito yodzipereka, koma titangoti takuyitanani tikuchokozeni mwapadera kuti chonchi chimene takuyitanirani ife Amalawi Congress ndi chifukwa choti tafuna kuti titsindike kuti Dr. Lazarus Makazi Chakwera sapanga nawo. Pereka statement yathu, statement imeneyi mwina ena dzulo sana iwo maluwa timafuna mumve kwa ifeyo. Chifukwa chake Chakwera akudziwa Amalawi maino dziwa zonse asakupanga ndipo zifukwa zake zikhala poyera. Mtsogoleri wa Kongresi yekha komanso mtsogoleri wa dziko. Ndeti naone pamaso pano Amalawi tilongosole kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ani malandira mafoni taona kuti ayi even munthu wakumudzi ndi chani. Ndiyambe ndikuti ndi munthu mmodzi amene waonetsa kuti amalemekeza kwa atola nkhani. Third May iliyonse pa World Press Freedom nkhani. Mutati muonetsetse chilowereni boma mtsogoleri amene waonetsa kuti ATI access to information chinthu choti chinangodutsitsidwa nkuchikhazika koma idzigwira ntchito. Ngati kuzifunsa kodi ngati asakupita kuku amwina salemekeza atola nkhani, izo zonde bodza. Ngati kuli munthu amene malamulo amene amapsinja a news achotsia laws ndenda Chakwera. Ndipo sikuti kuli World Press Freedom koma uchitokhala nawo pasi bwinobwino information kapena ufulu woti Malawi adzidziwa chikuchitika ndi chinthu chimene Lazarus Makazi Chakwera. Nkona samationa tikubwera pano tabwera pano ifa choti timalemekeza ufulu wa chikandi chani. Nkona tabwera pano Chakwera ndi president yekha kukafusidwa mafunso ndi kulongosola nditu chene kwa ino anzathu a news kuti kutokhala zifukwa za Chakwera koma chimodzi mwa icho sichingakhale kuti salemekeza maufulu atola nkhani ndi nkhani imene osati kuti timangonena zikuti amachitira. Ndewina nkumafusa mdzikumbukira ati nkapanga loncha manifesto anapita atola nkhani review anthu anapangidwa ataka anamenyedwa kumene kuti pamene mayankhula zotani palibe po news tina mtupsa pano. Ndipo pereka just last week mpaka na seti naitane anthu muno fatufuse mene mungafusire muyankhule zimene mungayankhule apa difference amayilemekeza ndipo amayipanga gadi ndipo amayipanga practice amaoneka zochitika zawo. Mukayitanidwa akayankuchipani kuno akhale atagendedwa convoy simunamve pakuti musandifuse izi
ndipo yeja iwo mangokhala chete mukafunsa atolankhani amayankha. Pamene mukati muone itimati ATI inadutsatu ntaya DPP koma ayi ndithu amangoti ndalama palibe yesi titakuipanga operationalize. Chakwera anabwera ATI ndi functioning lo ikugwira ntchito nde kumafunsa kuti tsono ngati mukuti amalemekeza chifukwa chani asakupita kumtsutso. Nkhani yosapita kumtsutso sigwirizana ndi kusalemekeza maufulu. Chavuta kumeneko akuluakulu ndi chakuti ifeyo achipani tanena kuti asapange ndi ife achipani sachakwera iwo anali rede ndithu koma achipani titakhala pasi nkuona mtsutso umenewo tikuona kuti ndondomeko yake sitinauzidwe bwinobwino kuti ikhala motani. Anthu adzikumbukira kuti Chakwera sali yekha ali mchipani andi chipani chimakhala pasi nkuyang'ana kumene ayitanidwa. Ife sitidzalola ayi kuti munthu wapa Super League adzikasewera ndi katimu kapa area zimene zonso ngakhale kumpira nkona kumakhala champions. Sitingangotenga katimu ena wimapepa chesanayendetsepo dziko ena chimene amadziwa yo mkango apatsa moni avine apange ka dance achina tikuferanji ali momwemo nde mukaphatikize tikuferanji ndi munthu woti ndi Super League sitikuona kuti nchoona. Andi takhala tikufunsa koda kupita ndani kumtsutsoko ndipo mtsutso ukaenda bwanji koma sitimatani sitimayankhidwa. Nde ife zinthu zopanda kumveka bwinobwino monga chipani tikuti Chakwera wathu kumeneko ayi chifukwa akamadzuka yoja amadzukanso ngati president kuli nkhani za security ngati musakutiuza bwinobwino kuti zikakhala motani ifeyo monga achipani tikuti ayi kuli bwino Chakwera adzithamanga adzikayankhula ndi anthu m'midzimu adzikamva kuti kodi njala yatani nkumawuza kuti kodi akutani ndipo apanga chani. Nkhani yatipangitsa kuti tinene ife achipani kuti Chakwera ukumsapite ndi chifukwa choti ndondomeko yake sizimamveka ndipo tafusapo koma sitimayankhidwa. Andi monga chipani ndi udindo wathu kuonetsetsa kuti Chakwera akupita ku zinthu zimene zipindule dziko lino. Akamapita pa malo Chakwera mudzidziwanso kuti kumagwiritsidwa ntchito zinthu zaboma chifukwa iwo aja ndi state president. Ndeti mafuna kuti tidziwe kuti akupita pamalo poti pamawo anthu akamafunsana kuti izi zinadidi za nzeru. Mutati muone pamene paja pali ena tati tifuse akuyimitsa ma MP angati iwo omwe sakutani sakuyimira o MP. Ndati kakamba kuti parliament ikapanga chonchi kutanthauza kuti akutanthauza cha pali ena amene apite kumeneko tikumva kuti ndithu miyendo yasiyogwira ntchito sakumva. Ndeta ndiuzani tidziti akupanga chani Chakwera kwa ifeyo Chakwera ngati kuli mpira imene ija ndiye Champions League ndipo ngakhale mtani kuti tifuna tikema number 1 number 2 tinene pano even pa number 2 po palibe munthu kulibe chifukwa tidanena kuti tiye tikalembetse okanthu akunena kuti ayi sitinalembetse wanthu tayimitsa tuma MP tupeza kuti anthu akuyimitsa theka lamene tayimitsa ife nde mukati anthu amene wakhale pamodzi pa podium adzikakambacha wina ngakhale kumufunsafunso sakumva akuti kunabwera doctor ku Netherlands kuyesa kubaya ma Jackson sizi kuyenda so mtsutso wakakhala tutwachi. Izi zimene kutiuza bwinobwino amene ali mu Super League akumane amene ali mu ya junior akumane koma kungochulutsa gagandiwa panopo mtati muone anthu amene akuyimira president kuli ena milandu ku anasowetsa ndalama tikupita kukavota. Chakwera akula boma iwo ndi mbava zoti zichitodziwika akakhale basa tikakambira ndi amenewo anthu amene asanayankhe milandu kusona kuja ananena Chakwera munasowetsa ndalama pasanayankhe to this day. Moti lero mmene muzionera general debate mudziwe kuti muona anthu kumeneko oti akuyesa kuti apita kuzisudzo mwakachita masere aso madansi akatuluka kumeneko. Iyi ndi debate siko kapanga za maseche kapena nzoti akuti kulibeni kumeneko ayi amalawi akufuna anthu a serious osati anthu oti abwera panga masewera. Debate ikule anthu oti akuyenera kwa ayankha amalawi kuti mmene munkabereka ndalama yomangira lake show road munayika kuti poti lake show amaliza Chakwera anthu oti kuba kwawo ndi zimene record yawo si anthu oti angachite share podium pamodzi ndi Chakwera.
Achakwera ati mdziko lino chibwerereni ayika misewu anthu akuiona. Yabwera njala akutamanga nifi anthu abwereka alima akuzani talima ndipo tagulidwa. Ndi mtsogoleri amene waonetsa kuti Malawi 2063 akuidziwa ndipo akuitengera serious and akufuna ipindulire munthu wakumudzi. Akakhale pamodzi ndi anthu oti iwo omwe zoyenetsa boma zosazidziwa chimene akufuna kungopanga kumeneko ndikungothera anthu nthawi. Motapa ndiyipemphe misa Malawi tikamapanga ma debate tiye tipeze njira yosefa kuzikhala anthu a serious. Anthu oti amalawi atakusiya zimene akuchita ndikuti tiye tikamvetsere. Koma asamakhala anthu okuba oti salale yolandira pamwezi kumapitirira CDF lero ndadzikati akuyima afuna yankhule ndi wanthu. Mtundu wa Malawi ndikuuzeni debate ya lero mukaona ena akudzuka mukadziwiranso kuti mbava ijayo awo salale yawo yokha bwenzi itayika mijigo kwathu. Awo pamene alipa akuzani kuti I can't hear mukamayankhula muziona tsiku lake ndi lero. Nde ife tikunena kuti mmalo mopanga zinthu zosalongosoka president wathu akhale ali busy kusova mavuto anthu ena. Kusiyana kwa Achakwera ndi enawo, Achakwera ali pa mpando pano ndipo akupanga case as a state practicing oti alipo. Nde chimene amapanga iwo ajadzikhala chinthu choti munthu wakumudzi anena kuti ichi chindipindula ndipo ichi tikudziwa kuti chikachoka apa chipita uko. Nditsindike pano kusapita kwa president sikukuonetsa kuti salemekeza Malawi kapena safuna kupereka umboni. Ifetu ndi chipani chokhacho chimene Achakwera anapanga launch manifesto. Ena omweyo ati apita kudibetiko manifesto yawo sanapange launch omwe ena anali ngotumiza voice note. Ena mpaka kutumiza akaza kandipangireni launch mawa athaokani kuti nese ndiuzidziwa zimene mukambasi. Chonde kukhale anthu a serious kudibetiko. Ngati munthu sunatulutsa even manifesto yako situkuidziwa nkomwe amalawi sakuidziwa sinapangidwa launch ukapanga debate cha. Dziko lino lili ndi ma challenge ambiri. Nthawi yomapanga zinthu zopanda mutu tilibe. Andi nditsindike pano amene akudandaula kapena kunyoza zaiza dzoti akulimbana ndi Malawi Congress Party membership ife anu akachipani nda amene tanena kuti Achakwera kumeneko ayi. Ndipo wina akafuna kuti tilongosole kona taitanitsa msonkhano uno kuti izizi siti kupanga nawo siti kuchita nawo. Taimitsakaye msonkhano watu lankhaniwo kambaka kuti tikufuna tupatseni kwanza tukumadisi mboma la Dowa komwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuchititsa msonkhano.